Ani blog tini oro ni simno star khaisa ka tangai hingke tini onek kampal leya awang sungnani tam khainani hangrani kamja mila hingke ang tabo moi songnani bagai milok rawui tilangnai milok hontale songui janai hingke funga siri siri hingke hontale moi rok jawui kisa aram nango aboni bagai hingke yango ama bo kam khai payang tongo mani rok hui tongo bokhe hingke ani bwsake to norok nugui mankhana nokhala phar tongo hingke dunang bai bin thagoke dogan thammani iko yang phaiye mani bagai jalai tonglaio hingke ang tabo mai kolnai mai somani mai mungkha mai songui tonchino box rijagono mui songnani bantabo milok raina haka hingke ba asani hingke tabo mai kholobui rok ripaibe khe milok helapnai norok nugui mannai norok nai tongni ani blog no joya sak. Gadong, duna, nagade, milok. Khak kasi katang. Khak khaya. Daga pulang pun iki hai coba. Rana jo. Tejung dah kata. Bur khuya na ma. Bur khuya na. Sisi sirego. Ha? Khuna ne? Uma ina cuma ni. Tombol. Salah. Borokhe mosuk digrere na bagai thanglaikia hingke ang tabo kainbo sanona hagana ko bini nana soyangni Abang se sugu tong laikhen ro. Ha? Goriya sa awi hangara shok tong phage bong ro khai sikang no. Noga habni sana. Hello everyone. Haino haila sugunang na ani ketal blog ke ini belai ke kesango sal tung hungkerei pula fungo ke sal pai jomani no tabo ke sal jegeri kha ke onek thanda kesango jongkha ke tini hangrai ni amoro suklai nyai ke angbo tabo maiti se bebe ke among sunai ke pi kuto sokai to sugu si pakhe bongai ngo thasi ngo thangnai mani seranya ke borok sugu si dongai kha ke angbo tabo maiti se bayai bosano mutru pakhe ke ang sunai ke norok nai tungdi ani blog no pulen simi pathak jaratei ama ke sari go amang ro serna nango honoi lepabu jongkha kisa je thapa tongmani kinar je kam khaisuk man jorte hingke yang kanti to aro lete pete ponno dajak bagai abang suki nai tabo hingke abo guria mairum aro 2 kg tongo hingke aro khaito romo karijak hingke yang oro sam Kau. Bota hidar ko idu. Yang hai ke dit. Amma hai ke dit. Odor. Aku kia kindu teban 6 5 4 3 2 1 10 Ơi, sao mà? Hàng xe của mà xe của nó ta? masa khang kha depan botang macam man sugu Hàng tụ bao nhiêu đây tham cả, không gì. untuk apa botang je senkan macam no riasa depan 2 bar 3 bar kan Kéo cuốn đi. sal hamya yang bokhe dini hangrani bazar hangakai parawono hingke dukan tongo abon bagai borok nango hingke ama to thangpaikha hingke bokhai thangye ko botaje sarik ngai sal thanda ke thanai hingke sal thanda bolte ready ingjak no hingke yang serai gari kai tongo hingke
kisa bani kalangna bagai botong jak hingke bosa gari bisingan kajak nisi mana bazan tam tunai Tam sana ba? je to mana bon jani tia Nagan ta tamma. De mama na bon to anta. Pun na ble. jilebi da tong jilebi turi Khana pun fa jile. abo ke musuna painan kheto phaijak hingke i ko pukhiri pairo no serai rok picnic sana ni serai sela saslok sa rok hingke gan tamlai tonglayo an loyo tongo chikon chikon i ko yango masa kulogo daran basala dara chikoni basala bokhe hingke yango khe tongo dara kotoni basa duijon tui phakya pura kheto mai rajak hingke nara rok pura thibei jak gri kha tai ai jak aing tei beng thang har beng mang na man dong no ai thok do ha kheto khaya ku su balok kha musuk na phaijak ya balok kha onek no hingke tini khe nyogo ke kering jau khaba na phainani ma phaijao ga gejang ble nobar sruk sruk hayo bokhorong rise kok thanga nobar bai awang sernani bagoi sapigei toni rekha o jgao hingke tabuk yango khe awang bangi khainani bagoi hasing fulnya kha hingke yang tai som thok yango guria mairum sujak hingke badam bo yango yokjak hingke ang tabuk badam bukur sukogna ko tarpore khainai hingke yango ama khe misi bahan kwrak tongo khwnani banta bukur khukbai kya tabuk khaisinai ka yango ama awang serui tongo hingke ni awang khamnai ang tabuk awang bangai khain tongo hingke awang bangai khe ano nana phurung klang kha agi ang jerai puruno bo swnamo hingke ang bo bai baksa asuk asukgoi sikio hingke tabuk kha ang rwngthangka nana to dakri kha hingke haipurno ang bini o swrwngoi narak mangkha awang bangai swnamnani ani ama phano asukke khaina rwngya awang bang ani nana khaima haike hingke ang bini no sikiwai tabuk khe rwngjak awan bangai swnambai kya hingke lairu belai kotor kotor wngoi thangka aboni bagoi awang se hanlia awang bangai munkha tabuk khulugoi naigena hingke ama tabuk khulugoi nainai muda munkha bo sinui nainai hingke norok nugui manai munkha kaito hingke obo gajor khira maio rinai mairum chomjak hingke yango maimun paibai kha rice vegetable gajor bai khira hingke yango chicken mokhe ani husband songo hingke mokhe bai alu hingke obo khe ama songo omo misi bahan miya songmani hingke mokhe jagur pengjak hingke mokhe pun bahan obo bo aman songo hingke yango elangja tongo obo bo aman songo hingke sudo ani bwsai tok bahan timi songkata जों आवang rok ready khaibai kya tabo picto songaro thangoi jalainai dol khe pal khe jotono phaibai kya hingke kukui bai dara koton bisala manui telang tonglaikha jotono no happy hangarai hingke kaham kwrwngkhai tongthoklai di awang jalai di celebrate khailai di sungbo tabuk no awang jalani thana nai tongo hingke ang thanani simi baki tongko hingke ama song kukui song thangbai kya picto songro songtini awang jani dol khaioi hingke jetha song tabono sokbai baidero hingke angbo tabuk bwkhanai rok khalna bai kya bwkhanai susak doi ranliani bagoi hingke tabuk ang khasinai tabuk khai ang ongkhorka hingke thangsinai juta rok kari khesa kaisa pano nong no thangoi aro phunuknai hingke ani babuk khai tabuk si dukani phaioi tukuna nai tong bui joto phaibai kya bo las Baba,
Thoth. Salah salah. Saga deh. Awan cana bagus kali senam ton lagi baci koto baci cikon ama jeti. Oke yang oke pikoto to ton chao kara oke babu songda gini jeta kulum tongka. Kulum nani estarang ka hangke kulum ba keke joton kulum ba keke. Awan cana ni star khailai sinai hingke norong nai tong sidi sini khuloma nirok sama nirok hingke te kaisa ani channel no subscribe khaya korok khai rubai di ani video no naina bagui Setelah kahaman di angin botol asir di dekat asir ba kamu kurang siapa anak orang tak keluar antar kurang ikut kurang yang ikut kurang banyak kurang nanya kok sumpah kita kurang lain tak itu yang kurang itu apa engkau kurang kah engkau Bisa buat tim sana? Sana? Cicai Lah, boleh. Cicai Kain hane Cicai Selain tinggal, pandai. Mana? Sudah segera ini cuma tu. 오, 나 누나 고르미야 볼래? Sao nó mà sẽ xong bài đi. Şükür şükür